traha tur dia hopi duro, coleganan, agentenan di Kustwacht ta traha tur dia hopi duro pa tene e fronteranan di tur e paisnan mas safe posibel. Esey ta conta pa e pais di Aruba tambe y conhuntamente cu nos otro partnernan, manera entre otro polis y douane, nos ta eherce trabou aki tur dia y conhuntamente nos ta haci tur cu ta posibel den nos esfuerso y cu nos trabounan pa nos haci tur loke ta posibel pa tene e isla safe. E meta ta pa nos, esey pa ami tambe personalmente, mirando cu ami tabata un di e personanan tambe cu atende hopi cu e productor pa e produccion aki yega sigur sigur na televisionnan local. Esey ta un soño cu ta bira hopefully realidad pronto, locual si nos ta haci ta via di Instagram y Facebooknan, nos ta post cierto trailernan, nos ta post cierto materialnan y tambe na un dado momento nos ta pasa algun serie tambe pa nos coleganan mira. Tambe nos tin algun link cu e productor ta facilita nos cune pa por mira e serie tambe y di e manera aki nos ta spera cu mas tanto hende posibel local por wak as soon as possible.